Cappuccino? Cappuccino Bruschetta? Bruschetta in vinetta in vinetta oh linda bella in vinetta vuoi venire vieni in vinetta capo, ombrella, cappuccino cappuccino bo bo ah tu capità levata tu cappuccino eh cappuccino eh cappuccino eh cappuccino come sta bella, sta come la facciamo guarda là qua ma che diamo che che cosa? ma chi sta fare se vanno dei carocci ma non va che cazzo forte a te a voi sta dando se cazzo di sigaretta cappuccino a te se cazzo di sigaretta a te che ci fanno da noi che ci fanno da mezzo che ci fanno da mezzo a rompere caramente i coglioni vieni a casa e va come io? e va come io? capito? e va come io? e va come io? e va come io? ma ma per signore vecchiarello dove si trova? certi signori che le ciupite è un giovanotto di prima qualità